Malawi Brief. Tikupasirani kulinji ya lero pa 18 February 2026. Tiliso ndo imi ya boma kapitete olankhulira boma pa nkhani zosiyana-siyana amene anda Shadrack na Malomba alinso pa line ipa timepizo khanda amanesi nkhalo chokera ku Farmers Union of Malawi koma iwowa ndithu sanakwanitse kukhala nafe pa zifukwa zina tiyekhainso ndi mkulu wa kama amene wandithu ndi a John Kapito ndiye wanda tiyambe kulandirayo potuli pafupi kera kulandira alendo athamere pa line wanda wadzuka bwanji choyamba tikulandira kugamya kulinji ndazuka Elvis kaya iweso wadzuka bwanji ya ine ndili bwino zimata pa line ipa pali a Shadrack na Malomba komanso a John Kapito akama ana Malomba mawu abwino tiyesa kwacha tikulandireni ku program ya kulinji mawu ifeyo titizi komo kwambiri lero ndi Ash Wednesday lero ndi nathamangira kukapemphera ndithu iya izofunikira tiliso ndi mtsogoleri wa bungwe la kama abambo John Kapito akapito mawu abwino tikulandireni ku program ya kulinji azikomo kwambiri wawa zikomo nde tiyambe ndithu ndi owanda mwina ungotipatsira ka brief introduction pang'ono kunena kuti nkhani yagona apa ena akuti yayi chimangachi chatsika mtengo tingoti kubomako yayi panopa chimanga chidzigwidwa pa 42,000 inu ndatolankhani anu mwachita kafukufuku mukuti yayi chimangachi chikanalibe chokwera maboma ambiri so chimanga chimene akuti chatsika chinchiti nkhani ili pati kwenikweni wanthu tiyambiri pamene mwina tisakazikike kwambiri pa mtengo wa 42,000 I think the truth of the matter is kuti chimanga chidakwera chimapanga hover around 85,000 malo ena mwina 90 ina mafika mpaka 100,000 pa bag la 50 kg nde pada sintha boma limene labwera apa padapezeka kuti chimanga china chidamba kusika tinoti mtengo wa chimanga udamba kusika zimenezo even anzathu owerengera zachuma amanena kuti mukoza kuona kuti food inflation yatsika chifukwa choti chimanga chamba kutsika mtengo kwambiri nde takhati kumafuna kufufuza kuti mtengo weni umene kugulisidwa chimanga ndi otani kwakhala kumamveka malipoti ena kuti chimangacho chifuna chisike mpaka naina kuti iye achifika mpaka na pa 38,000 pakha mitengo yosiyana-siyana koma anthu ena amaona ngati kuti chimanga sichingatheke kutsika kudusa pa 50,000 kwacha and ambiri amene amakhala kuyamba nkhani zimene zina ndi alimi komanso anthu kugulisa chimanga unati cost of production imene imalowa kuti munthu achite produce thumba la 50 kg ndipo vuta mwina chathu cha lokochi chopangidwa mdziko muno kuti chisike kupyola pa 50,000 kwacha so anthu ena akhala mafunsa kuti chimanga chimene chingasike kudusa pa mtengo wa 50,000 chikhala chathu chimene tuchita produce locally kapena chikhala chimanga chimene boma lochita import kuphatikizapo mwina kuziko la Zambia komanso mtengo umene tikhale tikugula okhazikika umene tikhoza kumanena kuti kuposa theka la maboma mdziko munomo akhoza magulisa mtengo umene ukhala wotani nde zimene manena zija kuti tinafunsa atolankhani athu kuti azungulire mdziko la Malawi kuti ati nde nditha kungolena mwamsanga mitengo imene ikugulisidwira nde atolankhani wathu wakuzomba anapita misika iwiri atapita ndithu msika wa kusongani anapeza kuti kumeneko chikugulisidwa pa 60,000 pa thumba la 50 kg komano kwa mponda bwino akuti kumene kuchikugulisidwa pa 72,000 ndakuti kumene kuchikudulirako chifukwa chokuti ana akusukulu yawo kachenjede amagula kumene koko ndi chifukwa chake ku mponda bwino market 72,000 pamene kusongani market chili pa 60,000 kubalaka mtolankhani wa kubalaka wapeza kuti chimanga kumene koko chikugulisidwa 58,000 nkhotakota pa boma 45,000 kwacha mchewu boma 55,000 kampepuza 46,000 pamene patsangano ndi 44,000 so mutha kuona kuti mchewu momwemo pa boma 55 kufika pa kampepuza chofika 46 patsangano 44 kumzimba it's ranging between 45,000 per bag to 50,000 cholo ndi 55,000 to 60,000 nsanje boma chikuyenda pakati pa 65,000 ndi 70,000 machinga 50,000 liwonde 55,000 to 60,000 ntaja amene ponde kuti ndi pa nselema chili akuti pa banira komanso nselema 49,000 to 55,000 mangochi chimanga it's about 55,000 kwacha kasungu chili pa 50,000 kwacha nchisi pakati pa 45,000 ndi 40 dowa
chili pakati pa 45,000 and 55,000. Karonga market chili pa 50,000. Neno chili pakati pa 75,000 and 78,000. Kumene kumene yokhanga lichakwera kwambiri tikafanizira maboma ena onsewa kunenoko chikugulisidwa pakati pa 75,000 and 78. Salima 54 komanso ina 55,000. Chitipa chili pakati pa 50 ndi 60,000 ndipo kulilongwe chikugulisidwa pafupifupi 60,000. mmene mundimene atulankhani athu adazungulira kuyamba lolemba kufikira lero mawawu kuti aone kuti mitengo ya chimanga yokhala bwanji. Elvis chabwino wanda zikumkwambiri TV kuchokera kaye kwa mtsogoleri wa bungwe la kama John Kapito nkhani ndi imene ili mbwalo nkhani ili pano yokhudza chimanga nati ambire ponena kuti kodi chimanga chikumalawi kuno chimaoneka kuti ni mbewu imene imakhanga imavutavuta kukhazikikapo vuto njani kwambiri vuto ndi chani kwenikweni pa nkhani ya chimanga chimaoneka kuti pera chimakhanga yaina amati yachisakhale cha malonda ina chimanga cha malonda staple food nkhani ya chimanga is it a political crop kapena ndingofunsa motero what is the issue ndi chimanga bwana Kapito? choyambirira mwina tingonena kuti nkhani ya chimanga chaka ndi chaka chimakhala ndi nkhani imeneyi makamaka nthawi ngati inoyi chimanga chimakhala kuti chikuvutirapo kuti chipezeke mwaso chachiwiri chimakhala kuti chimanga chimitengo ndiyokwera kwambiri. Ndeti kamakamba nkhani ya chimanga kwambiri ndimafuna kuti mmene akambira Wanda kurokoza mitengo imene ili mmalo mmene mumu koma chinafe chimene mwina sasana chile kafukufukuyo sana ongezerepo kafukufukuyo ndikuti koma chimanga chikupezeka mmadera amenewo pa chimanga chimakhala ngati ndiye chomanga moyo wa munthu amati chakudya ndi moyo ndi chimanga mumapeza kuti chimakhala pa tsogolo kwambiri anthu kuchikamba kwa cha zimene chimangacho chimapanga kwa munthu chimati chimanga chikasowa mdziko mtengo umene tikukamba panowa umakhalanso osati ndizofunikira kwambiri ayi pachimwe chimakhala kuti chimanga chikasowa azimayi amakhala kuti akugona kuchikayo azimayi amakhala kuti akuyenda mwina tsiku lonse kuyang'anayang'ana even madeya kuti adye anthu amakhala kuti akuyang'ana zinthu zoti mwina adye nthawi imeneyo zina zekhawo zina zosiyana-siyana zimene zimapangisa kuti kunya kuno ndiziwa kuti kuli mavuto oti achimanga mtengo umangowonjezerapo kupangisa kuti moyo ufeyo kwambiri koma chimene ifeyo ngatakama timene timayang'ana chakuti chakudyacho chimangacho nthawi ngati inoyi kuti chizipezeka kuti anthu ena asakuyiseweza chimanga chija number 1 chimanga icho chikupezeka ndikimanena kuti ziliko bwino. Chachiwiri ndi mitengoyo kuti anthu angafikire mitengo imene ili kunsikayo pakali pano patanena kuti tikayerekeza ndi kumbuyo mitengo mmene inalili kwa zaka zambiri kwambiri nthawi ngati imene iyo nyengo yake ngati imene yapiti ndekuti chimanga mitengo yake ili bwino mmene akufotokozeramo kuchokera pa mitengo yayikulu kwambiri imene timayembekezera imene timaopa kuti mwina zikhala choncho mwina ma 190 chakuti lero tikumva kuti mitengo iyi kuyenda pakati pa 40 chakuti ndi 55 pasika average kamene koko imene chichi ni chinthu choti mwe singanene kuti anthu akwanitsayi kapena anthu akwanitsayi koma ndi mtengo wonena kuti wasikirapo poyerekeza ndi mmene zinthu zikanakhalira kuyerekeza ndi mmene zinthu zilili mdziko muno makamaka Wanda adakamaso kani ya production zonse zija zimapangisa kunena kuti zipereke chiopsezo kwambiri ku anthu amene ambiri tibadya chimanga sikuti ndi malonda akunsikayi chimanga tikaba chiyang'ana Malawi tichiyang'ana ngati chitu chimene ife ngati tovala popanda chimanga palibe chimene ndingapangayi mdziko munomo bero la moyo wathu kugwa pa chimanga koma chaka chino sitinamvepo mpaka na panopa kuti ufuku afamwalira pachoti kuli njala anthu akusowa chakudya sitinamvepo kuti masukulu awa anthu akulephera kudya pachoti kapena kumene koko chimanga chasowa uno ni mwezi wa February kumapetonso pakale patopatili pakati zoyenza kunena kuti tasalamwina ndi mezi ikukwana ndapo kuti anthu ambe okolola zimene zitatizoonekire kumbuyo konseku zimene takhala tikudandaula ifeyo kuti nthawi ngati inoyi
papafunikira kuti chimangacho chikhale kutsika. Chimangacho chizipezeka pena paliponse. Chikambo kupezeka paliponse mamasulira zimenezi. Timasulirana sokuti chimanga ndi basic right. Pachizungu amatero abati ma investor right up. Ndi ufulu wina wotetezedwa mdziko lina lililonse mzilizane kuti chimanga chakudya. So right to food. Ufulu kuti munthu akhale ndi chimanga ndisuchokera ku business yayi. So chimanga samachiona ngati chinthu cha business yayi. Ona kwina kumayika kuti cost of production ayi tasokonezi. Chimanga dziko lililonse liyenera kukhala ndi chimanga chifukwa choti dziko lililonse ndilomirizidwa kuti zikhala ndi ma staple food ake mpatawi yovuta anthu azikhala nazo pafupi. Ndengati chimanga chimasowa mdziko kubakhala kuchimwira anthu kuchimwira mtundu wanu mdzikomo ngati mmene zakhala zokupanga kufuyo. Pakati pano chimanga chikupezeka tikanene kuti access to that human right imene iyoyo ya right to food. Amene ma basic right atatu: right to food, right to education and right to health. Chabwino akapito tibwereso kwa inu tingomva kuchokera kwa Anamalomba bungwe la NFRA ligulitsa chimanga around 42,000 lugula chimanga around 42,000 kwacha. Koma taona kuti maboma ena average price ya maize meta unketsera ife kuno times ndi 54,000 kwacha. Akhale kuti mwina ama mitengo yonso ndiyo kwelerabe. Mtengo weni wa chimanga Anamalomba ndikuti zikoma kwambiri chifukwa cha funso limene likomanso nkhani imene ya chimanga. Ndiyamba ndisanake funsolo ndiyambe ndikugwirizana ndi akapito kuti chimanga sichoti anthu nkumapangira business yake ikhalano yomasunga chimangacho kumayembekezera kuti mtengo wake ukwere mongo mwa artificial kungosunga kupanga create scarcity in the market ndicho linga kuti chimanga chija Malawi adzizunzika adzipita kukosa chipeza kena kano kumakweza kuti Malawi adzizunzika. Chimanga ndi foundation ya dziko lathu lino. Munthu akadya amakagwira ntchito, munthu akadya amapita ku sukulu. Ndiyeno titalowa mbomamu tinali ndi mavuto amene wawa kuti chimangacho chimaoneka ngati kuti kulibe. Pamene chimangacho pamapeto pake nazazindikira kuti chimangacho anthu asunga. Nenda nenera muja nkhaidwe woipa womasunga zinthu ncholinga choti ikafika January ikafika January nkumadulisa kumane kuti chimanga chakulibeko nkumadulisa mitengo. Chaka chathachi chimanga nthawi ngati zino timagula anthu ife timakagula 100,000 pa thumba. Pano tikunena kuti 50,000, 55,000, 45,000. Ndiye titalowa tinaona kuti tikonze pamenepo boma la profesa asapita mphai tikonza bwanji. Titapempha amene amakhala ndi chimangawa bwerani mudzagulitse chimanga pa mtengo wa 52,500. Adakana. Adanena kuti yayi amaganiza zoyembekezera mu January zomwe zija. Ndiye nanena kuti yayi ife cholinga chathu nkutumikira anthu. Ndiye tapita ku Zambia ndikagula chimanga chija. Ndiye chimanga chijo maduka chifikitsa Malawi muno tu mtengo wake chimakwana cha 42,000 nkanthu 42,500 nkanthu. Chikabwera Malawi muno kuti chalowa Malawi muno. Komano nthawi imene mukumbukira tidanena kuti yayi chimanga ngati mwadiba chimu chikhala ngati chikamasowasowa tingoyika mtengo wa 65,000 ngati malire. Izo zinali zongopanga tikati controlling the price. Ndiye mukafika pano kuti lino awa NFRA akuti akumagula pa 42,000. Komano pa mtengo pa market pali chama 45-50,000. Kuti zimene zimuzona bwanji. Titero kuti NFRA alingatiso itendemwe alingati inu amene mukufuna chimanga chomwecho. Ndiyeno tisachedwe ndi NFRA kuti popeza ikamtengo wa 42,000 kuti nchifukwa chachani. Chifukwa wanda inde manga pang'ono Anamalomba. Ndimati ndifuse komano ndikukufusani pepani bwana mumaliza. Ndimalize asinapange ndemanga. Okay, Mapanga ndemanga mutasada yake. Tebwino. Ndiye ndikuti mtengo wa NFRA 42,000 ndi mitengo imene mwachiwayo average price tikawonkhetsa mwina chama 50,000. NFRA ndi sikuti mtengo wa 42,000 wa NFRA ndi lamulo kuti nonse nditikugula ndi pa mtengo wa 42,000. Ofuna
amene akuti sindikagulisa sinufuna kugulisa ku Nzimba pa 45,000 ndifuna ndigulise ku NFRA pa 42,000 uya nayenso ali ndi ufulu wake akaphatikiza kuti katenga ku NFRA ndigulisa kapena ku Lilongwe kuchitenga chimanga chikachigulise ku Nzimba pa 45,000 ndiononga ndalama zambi ndingogulisa ku Nzimba ku Lilongwe uwonso ndi ufulu wawe. These are what we call market forces kuti kapena kuti boma likukakamiza anthu kuti kaguliseni ku NFRA ayi ngendi lero kunena kuti boma aso limayuza mechanisms ngati imeneyo kuti mitengo ija idzitsika chifukwa chachani kufuna kuti anthu kumudzi atetezedwe chifukwa anthu a business mutati muona anthu amasunga chimanga so limawo yani awa amakhala madoba ma middlemen amene amakagula chimanga chicha ndikuchisunga kuyembekeza kuti adzapange profit pa moyo wa munthu. Ana Malomba muli sure kuti onse amene akugulisa chimanga salimi palibe alimene amene amazangana kuti ine fertilizer ndinagula 275 165 akundigula chimanga 42,000 sakundiganizira akuluakulu kuboma akuti muli sure kuti onse amene amagulisa chimanga ndalimi oti akomesho bwana na Malomba because nkhani ndi imene anthu akudandaula kuti ife yoti kumaboma sili kutiganizira fertilizer akudula ndeno tiyabe nkhani imeneyo kuti boma sili kuganizira ndani alimi ang'ono amene tikapatsa fertilizer waulere iyayi osiwonse amene amandira fertilizer waulere tudzoti fertilizer waulere anthu amene amalima okha amene samalandira fertilizer kubomako ang'ono aliponso ena chifukwa tudzoti alimi amene amandira fertilizer amene ndi 1 million chakuti general wa FISP kuti ndi FISP ana FISP koma pali ena asa amene amalima paokha alima ang'ono sandira fertilizer kuboma ali nkuthekera amakagula ndi fertilizer nkulima kamunda kawa kulena kuti ayi koma bwana simutiganizira kubomako koditu anthutu chimene tikulakwitsa ndi chakuti mukufuna kuti boma lizikhala ngati madictator kuti mtengo ukhale omwewu musagulise mtengo wina uliwonse. Mwanena apapa mafotokoza kuti kunenwa kupanga 78,000 alipo wakamangidwa kunena kuti popeza mugulisa chimanga chanu pa 78,000 tukumangani kusa 45,000 kuna 78,000 pamene popo honorable mundilole ineso mukamafotokoza zifusololiza khalano lovuta ati ndikufuse mundilole kuti ndikufuseni chifukwa zithandiza kuti mukamafotokoza muchitire tukava nkhani imeneyoyo I think ndineso ndi extension yayo mweyo chifukwa ndikuona ngati pena pake tusokoleza chabwino boma limakhazikisa aja timati ma minimum farm gate prices amene amakhala ngati nonde kuti ndilamulo pamene popo. Now minimum farm gate prices amanena kuti munthu sungagule kusikira pamene popo ukukusalesa kuti ungapite kumwamba ukafika bwanji koma at least minimum ndimeneyoyo. Now boma linakhazikisa a minimum farm gate price ya chimanga kuti ikhala 52,500 mokuti kumpeza munthu akugula mtengo otsikira pamene popo amamangidwa ndithu ndikuyimbidwa mlandu kuti waphwanya lamulo la ma minimum farm gate prices. Now NFRA ni nthambi ya boma likugula pa mtengo osika kuphwanya lamulo limene linakhazikisa like boma likuphwanya lamulo la boma lomweloso. Now ngati NFRA ikuphwanya lamulo limene boma lakhazikisa iwo ndi amene akuyenera kukhala nthambi ya boma kuyamba kupereka chitsanzo chomalemekeza ma minimum farm gate prices. Then tingabwere bwanji pa group ano pankumaka chita penalize ma vendor atanena kuti ma vendor enamba kugula chimanga chija kati 20,000 boma lizakhala bwanji ni mphavu lokamumanga vendor amene pamene likulephera kumanga NFRA pophwanya kugula minimum farm gate price. Tikunena izi chifukwa chofuna tizilemekeza malamulo zolinga zikuzokhala zabwino koma pa ground pa tikuyenera pazikhala order then matifuna kuti mukamayankha muchite consider nkhani imeneyoyo. Okay, ziko kwambiri ndanena kale chimangachi malonda aliwonse isamabange we should not introduce what we call controlled pricing mechanism. Chimanga pene chafika pano tanena kale kuti anthu amapanga hodi ndi akapanga hodi mitengo ija imakwera artificially ndiyeno mutati munene muone bwino mwabwera mbuyo minimum farm gate price anaika maximum farm gate price anaika minimum farm gate price anapereka so kwa Malawi kuti maximum farm gate price ndi tapitiriza ni mwana mawa chabwino ndikuyankhena nduna ngakhale mukwena muziyankha ndinu malamulo ake timanena kuti tikaika minimum munthu saloledwa kugula
kusika pamene popo anthu amangidwa ndithu pali makesi za polisi akhala kumanga mavenda chifukwa chogula mtengo boma limayika kuti sitingagule motsika apa cholinga chokuti amakhala achita then ndikufunsa ndikukuyankhanirano ndikuwuzani kuti sikukhala maximum timayika minimum. Now ngati tikuyika minimum ndi nthambi ya boma ikugula kuposa pa minimum pajapa, what is government saying? Okay awanda ndikuuze zinthu ziwiri. One mukuti timayika maximum, nthawi yakugulitsa chimanga ndi nthawi yakugula chimanga ndi zinthu ziwiri zosiyana. Pa nthawi imene takulola anthu akugulitsa tikupanga protect amene alimawo anthu amene akugulitsayo, ndipo pali nthawi yakuti chimanga chalimidwa anthu achisunga ndi chimanga chikapangidwe chikadyedwe, ndete naso kwapangaso protect anthu okagulaja. Ndi zikuchitika mdziko muno zakuti mbuyomu timayika mitengo ya minimum emunena, koma sitimayika mitengo ya maximum nekuti musagulitse chimangachi kwa anthu kumudzi pa mtengo osapitirirawo. Boma labwera kubwera kwake mechanism yopangira zimene zozo ndetu kuuza market forces. Munthu amene akunena kuti akagulitsa ku NFRA asapite ku NFRA, palibe kwa chopita ku NFRA. Sira muwalondo popeza kuti 42,000 nonse ndipita kugojeni. Munthu akagulitsa kuneno, munthu akagulitsa kuti. So ndikudabwa kuti ikukhala ngati nkhani kuti ati FRA National Food Reserve Agency gula pa 42,000 isakhale nkhani. Iwonso aliwogula ali ndalama akufuna agule. Ndipo mwafunse iwo apayika pa mtengo wa 42,000 agula matazi angati? Wapitisa chimanga chake ndatu ku NFRA pa 42,000. Let's not make a meal out of NFRA. Nkhani ndi yakuti mitengo iyi is being determined ndi market forces. Ifeyo napanga intervene pobweretsa chimanga chochuluka choko Zambia chifukwa choti alimi kapena ma traders anapanga hodi ndi cholinga chakuti adzagulitse pa mtengo wopitirira 100,000. Chabwino na malomba tibweranso kwa inu. Pali kusiyana maganizo pa nkhani ya chimanga kuti achikuena chikhala chotsika si cha malonda chimanga ena akuti ayi cha malonda. Mina funso langa kumanena kuti chimanga chikuena chitsikhala pa mtengo chitsikhala chotsika chitsikhala chokwera pali nkhani za fetereza mina sotunikire kufetereza kumaya kuno ndodula ziziyenda bwanji zindozi kunena kuti chikhale chotsika kapena chokwera palibe munthu angafune chinthu kuti chizikhala chokwera. Elvis pasidwa mpata tonse timafuna zigula zinthu mitengo yomveserera malinga naso ndikapezedwe ka ndalama kanthu andi kunena zoona eti amene amayankhula anduna akambapo kukhala adi mchidwe wina wake oyipa umene anthu amakhala amagula nthawi imene chimanga chikupezeka kwambiri amachigulaso chambiri koma yenanso alimiso ngakhale kumasunga ndithu amadziwa kuti makhala timati lean period kuti kuyambira cha mu November, December, January, February mapita ukuku mitengo imakhala kuti yakwera kwambiri chifukwa choti chimakhala chimanga china chimene chimapezeka pa msika chatha ndi anthu amene anabisacha amachitusa pang'ono to create demand. You know, so because of that ndi chitidwe oyipa mitengo ije makhala kuti yosokonezeka. For government to think kuti okay ino mukubisa chanu ife tipeza njira yokuti tikhale kuti tichite flood market kutenga chimanga amene atengera ku Zambia kucha is fine because at the end of the day consumer asangalala. But however boma lomwe lonso lili ndudi ndoso muyang'aniraso mulimiso on the other hand ukuku consumer zisangalala mulimiso zisangalala because kuti consumer kadye chimanga mulimi amakhala kuti analima mpaka na wachikonza kuti ikafike kumene koko. So this is an act of balancing mbali zonse ukukuzikoma alimi aphunzire kuti akhoza kupanga trust boma kwagulisa chimanga kuti ncholinga chokuti iwo sapeza kuphindu meti manene amuja ukatenga zimene zimalowa pa kuti munthu apange thumba la chimanga muzaona kuti zimenezozo ndi zimene zikuchita determine mtengo wa chimanga chifukwa ngati iwe pa thumba la 50 kg likupanga cost pafupifupi mwina tengwesezera ka 50,000 sizingatheke kuti iwe ugulise less than 50 kutanthauza kuti pali china chake chimene sitikuchita bwino pofuna kupanga thumba la chimanga kodi ziti mafetereza kapena alimi amene tikupanga identify ngati ndi alimi wasalimi chifukwa sitingakhale ndi wina aliyense okhala mulimi wa chimanga tikanachita identify so titakonza ku cost of production kuti for example if producing a 50 kg bag of maize is about 20 or 30,000 then selling it at 35 it makes business sense komanso kwa munthu ogula zikumveserera so tikuyenera tiyang'ane mbali zonse ziwiri. Chabwino tingo tana ndaro wankhani wati sana bwere kwa John Kapito Nelson Konjani palaini wadzuka bwanji ukasungu
Ai nenda tunoka ku branch ku matoka bwanji nonse. tadzukanso lankhula nda Malawi tichizenso ndi akapita komanso ana Malomba palaini. Mosara tawi ndikuona kwa msameyo ndikandi msanku. Ndikungana mwanzo amalaba kuiveka kasuku hali iba no byashima kamtebo ukala ngati suku kazipiga ino ngadokula uno kwasungu lipa 50,000 tike jinsi wanakwenda kuti zimzikati boda. Ine makamaka tinogula choyambirira ndina Abdullah Ishmael Kamwendo mukasungu. Chimanga choyambirira boma mitengo iyi ona kuti atitene zindi kuunikira bwinobwino chifukwa chonena kuti zipangizo zimene tikugwiritsa ntchito ngati fertilizer ndi wokwera kwambiri pamene chimangacho ndichotsika tikamachigula ndiye mtengo weniweni sukudziwika kuti ndi uchifanga tikuno kasungu chimagula 50,000 thumba pamene madera ena tinamba tagula 30,000 ngati motero bomalo limafunika kuti pakhale mtengo weniweni wokhazikika komanso zipangizo za ulimizo kuti ife atipatse zochipa fatigula mokwera gulise kuti gula mochipa sabwino amene ndi maganizo anga kuno kwasungu ndijezaso ndimaliza kuno maganizo ano pangani mene ndo pali mkangu kuyamba dzalani ine zina langa ndi Bright Bana makhala kwa akasanga kwasungu kwa ine sikuona kuti ndilose potengera kuti Amalawi ndi chisimu chomasunga zinthu kuzibisa kumafuna kuti tidzapweteka anzathu zikufunikira kwambiri ndiye kwa anthu amene adasunga chimanga manasunga kandi chani cholinga choti adzachivulise zinthu anthu akuzifuna kwambiri kwa amene ndakuona kuti azo koma ngati kwa ine ndinokhutira ndi mmene ndikupangira boma limene ayi ndisati kuyankhula kwakoma ndikuperekanso ku Blantyre kuti mudirize ndi program imeneyo Elvis ukukafungwa. Koma Nelson tipite kwa John Kapito akapito pali funso paonena kuti kodi ku Malawi kuno amene amachita produce chimanga ndani ndipo anthu oyenera kuti apitirize kuchita produce chimanga sikuti wina aletsedwe pakhomo munthu othoka nkadimba komabe system yathu yochita produce chimanga mmayiona motani ku Malawi kuno. Ngani yokhanga produce chimanga imeneyoyo ndi alimi yake ati ku Malawi kunoko sikuti ngane kuti kuli alimi osiyana ayi mulimi wina nthawi zina mungochoka mu office ndapeza drama pakuti ndifuna ndikapeze malo ndilime ndi pali mwina ineyo kuti ndiyankhe kwapiri za mulimi ine consumer chimene ndimafuna kuti andipangire anthu amene amafuna zoti alimewo amene amazitamawo akakalima chimanga chija ndimafuna ine chimene ndimayang'ana ndikapita kunsika kuti chimangacho chilipo pa mtengo wanji koma kuti ndiapase ndondomeko alimi kuti ini omwene akumasatira njira izizo ndingati kumpasa mfuti mdani wanga amene onse kuti ndi adani ndi amene amatipangira chakudya koma tiyang'ane kuti kodi chimanga chimene chimenachi chili m'manja mwa ndani nakale kuti dziko lina lililonse limadalira nkhani ya chakudya nkhani ya mankhwala nkhani ya maphunziro kuti kumene koko anthu azipeza zinthu ngati zimene zizi mosavutikira ndiye tikakhala pansi tokuti tiyang'ane kuti kodi anthu amene ajawa akupanga katundu wacha kumene akupanga ndi ndalama zingati ndeti apweteka anthu ndikuti dziko silingayende kuli ngati chimozimozi kunena kuti kumwayi wathu masiku kuti ulipire mankhwala umalipira mwina kuti ugone akupanga timinti umalipira about maybe 10,000 kwacha ukwinzi wopanda kulipira chilichonse makuli madokotala omwewo kulino osiyanasiyana boma ndi matengapo mbali pa nkhani za zakudya kuti kuti mzikomo kaya anthu alima ni mitengo yotani koma kuti mzikomo anthu chimangachi zakudyacho tikwafikira pa mitengo yopewa ngati mmene tikuonera pakali pa Roma iyi ndi intervention ya boma imene yakwerapo yabwerapo chifukwa choti pakali panopa mavuto anzachuma akuwapeza anthu komanso kofunikira kuti anthu akhale ndi chakudya ni mbali inanso kodi umbuyo kumesa timamba kunena kuti kunali mamega farm ang'ono mamega farm timamba kuti alipo okona 800 ang'ono aja anthu anasodwa mamega farm timamvanso kuti anthu amene aja amapasidwa ndalama zidachokera kuboma kuti manga maka zofuzana ndi zoti mafetereza mbewu zoti akagwiritse ntchito kodi chimanga chimene chinachoka kumene kujako mundati muyang'anisise boma linalowera pakuthandiza alimi amene tikone nacho ndingati kuti alimi amene amathandizidwa amene amandayi imene ijayo chimanga chawocho chilipotu
chimanga chawo ndi chawo kapena mboma linalowapo modzi anthunso athandizikire zimene tikapaitika memba tsopano pabwina na maomba angolankhulapo nkhani mwina yofotokoza nkhani za kuti minimum and maximum prices ayi koma tifunse kuti anthu amene anapatsidwa ndalama zimenezi anamaomba mukamachoka pano mwina dandirenso list kuchokera ku nduna wanu kuti anthu amene anapatsidwa anapanga mameja farm kubwina kulandirapo zipangizo zodali imene zinthu zija ndalama zimene chazo ndazidaive makonsuma then nganso kuti akakolola itabwera kunsika mitengo izonyeza kuti ndalama zanazinga kwa ifeyo koma tisanena kuti tiphatikize production cost ni mtengo ya kumisika tiphansi chabwino akapito tapatse kuso tapatse kupata ndingosiriza kunena kuti khani ziti zimasule musiyana timasule muna kuti amalawinso ndalama nzochepera nde misika imene mukuiona kunsikayi tikupanga reflect ndi ndalama zimene anthu amalawi amakhala nazo akangonena kuti zikepo zonse zimene zimalowa kupanga project chimanga anthu apa mupano kapito tipereke mpata kwa anamalomba tikuthokozeni ife chokhala nafe mpulogalamu yalero koma mukhale popo muve mayankho chokera kwa anamalomba chifukwa mafunso anu amene mufuna ayankhidwe anamalomba tiyambe ndi nkhani yokhudza anthu amene amalima chimanga ku Malawi kuno akhale ati mukutogwiza nazo kuti pakhale specific people azilima chimanga kapena aliyense adzilima fish ppt zina zotero komanso mtengo wa chimanga ukhale uti anamalomba mafunso awiri mdziko muno kwambiri mdziko munotu anthu tili ndi maufulu akuti titha kupanga china chilichonse kupanga business kupanga ulimi kupanga china chilichonsecho sitinganene kuti ulimi wa chimanga apange awa asapange koma kuti no pakhale ndondomeko zabwino pamene tikupanga ulimi umenewo chifukwa chake mutati muone kulima kategori ngapo pali mulimi amene amakhala osaukitsitsa mwina ndi 1 hectare ameneyo kuti angapeze fertilizer kumakhala kovuta chifukwa chake mbuyomu mwaona programu ya FCP ikuthandiza ngati alimi ngati amenewo enanso akumabwera ndi maganizo ena kuti ayi mwina akathandizidwa kameneka kuwapatsa fertilizer ochipa ayi mwina mwake tipange nzeru zina zakuti ayi tingotsitsa mtengo wa fertilizer awo kuti aliyense adzitha kulandira kupeza fertilizer awonso maganizo ena amene anthu akumakamba komano padakali pano kuthandizira anthu ovutikitsitsa ndi zipangizo zimenezo nde pala anthu ena amene ali maofesi ali kuthekera akufuna no kulima chimangacho sakudaliranso saliso pa ndandanda olandira nawo zipangizo zotsika mtengo zimenezo nde amakalima ndi paliso ena ma commercial farmers amene akufuna kupanga ngati business zosiyana zolinga zosiyana koma chachikulu nchakuti chimangacho chikalimidwa kodino amene amapindula ndi ndani mutati muonetsetse amene to amapindula kwambiri ndi mamiddlemen amene so alibe munda panopa mukukamba za mavenda kuti ali kwakuti venda akulisa mwakuti mumfunse venda anali ndi munda analima ayi iyeso anapita kwa mafarmers kunkuja ndikukagula atagula pa nthawi imeneyo adasunga holding nkhani ili apa ndiya kuti anthu akumasunga zinthu kusungako nkolakwika ndiye tikati tionetsese bwinobwino chachikulu mwina mwake nkuona kwathu nkhani ndiya kuti ndiposa profesa ananena kale president athu manifesto yathu kuti mwina tikhale ndi timati organized market ngati mmene amapangira ku auction ya foja kuti no mulimi atha kutenga katundu wake kupititsa kumeneko akakumana ndi mabayala aja akaona kuti tithawugwani mwakuti ndimakapikisana kumeneko koma panopa zimene zimachitika nchakuti chimanga ena panopa chimanga chili munda ena abwera mavenda agula kale munda mucho kumagula munda mucho chimanga chisa tisana ume kapena tisana bereki nkubereka koma nkwapa chatu kale alimi ndalama zichi nde mkhalidwe umene ndi umene nokusokoneza mitengo yakuti no izikhala yokhazikika pa market ipa koma mukandifunsafunso nokuti kodino tipange bwanji boma layamba kale kugwira ntchito yake yabwino ikugwiritsa ntchito pricing mechanism kutsitsa chimangacho kuti chimangacho zikhala chopezeka kwa anthu chabwino anamalomba amene akuvutika nde mtengo wa chimanga ndi uti ukhale uti anamalomba mtengo wa chimanga ukhala umene amalawiwo akufuna kugula ngati kucheni akugula pa 45 ena akugula pa 50
ngati munthu iweyo utayika poloko ike 50,000 ngati munthu sakubwera kudza kugula mawa utsika ndi nyengo yake imene ubwera ifo chimanga chikhala chikuchikuchikuchikuchikuka maposachedwa ngati wokuyika pa mtengo wokwera mawa iweyo wina akakupompa akaika 50,000 akakugula iweyo wafika 70,000 akagula wa 45,000 market forces chimene boma limapanga ndikupanga protect pa nthawi imene anthu akukolola chimanga amabweretsa minimum price boma limabweretsa minimum price musapondereza alimi powagula motsika mtengo wake ndiwo pamene mukugulitsa chimanga cha nthawi yogulitsa ngati inoyo imabweranso boma musapondereze anthu ogula okuja ukagula chimanga chokuti akadye muyenera kugula pa mtengo lezimene zachitika papa pobweretsa mitengo ngati yoyambirira kuti wa 42,500 kapena kugula chimanga ku Zambia pa mtengo woti tabweretsa kuchipanga land pa 42,000 izo zikuthandizira kuti inu amene munasunga chimanga cholinga chakuti mwapweteka Malawi dziwani kuti kuli chimanga cha 42,000 chanuchi chikukhalirani Nei wonse akuopa kuti chimanga chikasandikira kumali chaka chamawa chimanga icho chidzakhala kuti no china chaonongeka china iya ichalowa chafumbwa ndi chifukwa chake kuchitsitsa kugulitsa izizo ndi ma market forces ngati ukuzoona kuti iweyo sungakwanitse kupanga business iyo manga makawa opanga hodi iwe ifapa tikwadandaulira opanga hodi momwe tizidandaulira ma-farmers ine nakakonda kuti discussion yathu ikhale wadandaulira ma-farmers osati ma middlemen amene akuononga the market system ya chimanga altogether. Ana Malomba tathokoza chifukwa chokhala nafe program ya lero ya Kulinji bwana. Ziko mkwambiri ndisiziko. Ziko Wanda Malizani programu inu mawanutsiriza khalota. Manga usiriza ndokuti malingana ndi imene tinafunsira tolankhani athu ndekuti mtengo umene tawika ngati average ndi 54,000. Boma limene logulitsa chimanga mochipa kwambiri ndi ntchisi 40,000. Boma limene laoneka kuti lodola kwambiri mukafukufuka amene ndi neno pakati pa 75 ndi 78. Boma kuyankhula kwa Ana Malomba kuti anthu aona kumene koko kuti wina amene akudulisa anthu sazimugula ndoti chinkakamira mwina will be forced to reduce chimanga ndi moyo tenti zichiyendesa bwino. Tathokoza Wanda tithokozenso nonse chifukwa chotsatira programu